Coucou, bienvenue dans le monde de Fabululu. Aujourd'hui, c'est Fabululu Football Club. La sonnerie de la récréation venait de retentir. Dans la cour, sous le soleil de septembre, 2 équipes se formaient déjà. Un ballon rond, noir et blanc, attendait au milieu du terrain. Pour Fabululu, c'était le plus beau son du monde, le début d'un match de football. Fabululu adorait le football, mais pas forcément pour marquer des buts. Ce qu'il aimait par-dessus tout, c'était le bruit que faisait son pied quand il tapait dans le ballon. Un poc, sec et joyeux. Il aimait la sensation du ballon qui s'envolait, comme un oiseau un peu lourd. Il aimait courir, le vent sur ses joues, sans vraiment regarder où il allait. Justement, le ballon arriva vers lui. Sans réfléchir, Fabululu prit son élan, ferma les yeux de plaisir et frappa de toutes ses forces. Le ballon s'envola, très haut, très loin, et atterrit doucement derrière les buissons, à l'autre bout de la cour. Léo, le capitaine de son équipe, mit les mains sur ses hanches, en soupirant. « Mais non, Fabululu, le but il est de l'autre côté, tu tires n'importe où !» Un peu plus tard, le ballon revint vers Fabululu. Cette fois, il essaya de se concentrer. Mais ses pieds avaient une autre idée. Au lieu de tirer droit devant, ils firent une petite danse, et le ballon roula en zigzag avant de sortir du terrain. Un autre de ses camarades grogna. « Oh non, pas encore !» Le cœur de Fabululu se serra. Le « poc » joyeux du ballon semblait maintenant sonner un peu creux, un peu triste. Pourquoi ses amis se fâchaient-ils ? C'était si amusant de voir le ballon voler et danser. Un petit nuage gris, comme ceux de ses mauvais rêves, commença à s'installer dans sa poitrine. Le jeu n'était plus aussi drôle. Profitant d'un arrêt de jeu, Fabululu s'éloigna un peu et s'assit sur l'herbe, près du ballon qui avait roulé jusqu'à lui. Il le regarda, l'air boudeur. Ce n'était plus un ami, mais une boule compliquée qui attirait les reproches. C'est alors qu'il vit un tout petit point rouge se poser sur le cuir blanc du ballon. C'était une coccinelle. Elle avança sur la surface ronde, explorant les coutures noires comme si c'était de grands canyons. Fabululu la suivit du regard, fasciné. La coccinelle ne marchait pas en ligne droite. Elle faisait des courbes, des demi-tours, puis, arrivée au sommet du ballon, elle ouvrit ses ailes et s'envola. Elle ne vola pas droit vers un but, non, elle fit une jolie arabesque dans les airs, avant de disparaître. Fabululu eut un déclic. La coccinelle ne cherchait pas le chemin le plus court, elle dansait dans les airs. « Mes pieds aiment trop danser », pensa-t-il. Peut-être qu'il n'était pas un tireur de but, peut-être qu'il était un danseur de ballon. Il se releva, une nouvelle idée en tête. Le jeu avait repris. Le ballon fut envoyé trop fort et se dirigeait vers la sortie. Au lieu de le frapper, Fabululu courut à côté de lui, le guida doucement avec son pied, comme s'il le faisait valser. Il le stoppa net, juste sur la ligne. Puis, il se tourna vers son équipe et d'un petit coup de pied précis et doux, il fit rouler le ballon calmement jusqu'au pied de Léo. Ce n'était pas un tir, c'était une passe, une invitation. Léo fut surpris. Il s'attendait à voir le ballon s'envoler vers le ciel. Fabululu lui dit, un peu timidement, « Je ne suis pas très bon pour viser les buts. Mes pieds sont des danseurs, mais je peux être le gardien du ballon. Je le rattrape quand il s'échappe et je vous le donne pour que vous puissiez marquer. » Léo regarda Fabululu, puis le ballon parfaitement placé devant lui. Il comprit. Fabululu n'essayait pas de gâcher le jeu, il jouait juste différemment. Un petit sourire apparut sur son visage. « D'accord, alors sois notre passeur-danseur. » Le reste du match fut différent. Fabululu ne courait plus dans tous les sens. Il restait un peu en retrait, comme un berger veillant sur son troupeau. Quand le ballon sortait ou qu'une attaque était perdue, c'était lui qui le récupérait. Et à chaque fois, avec une passe douce et précise, il le remettait en jeu, offrant une chance à ses coéquipiers. Soudain, grâce à une de ses passes, Léo se retrouva seul devant le but et il marqua. Toute l'équipe se mit à crier de joie. Léo se tourna vers Fabululu et lui leva le pouce en souriant. À cet instant, le bonheur de Fabululu était encore plus grand que lorsqu'il envoyait le ballon dans le ciel, car cette fois, la joie était partagée. Quand la sonnerie de la récréation retentit, signifiant la fin du jeu, Fabululu n'était plus triste. Il avait compris qu'il n'y avait pas qu'une seule façon de jouer. Dans une équipe, il y a de la place pour ceux qui marquent les buts, et aussi pour ceux qui font danser le ballon en chemin. Allez, on se dit à bientôt en t'abonnant au monde de Fabululu ou rejoins-nous dans tes rêves.